Bagai tini orang maharani sobai mani tai bahai tamu condition khatam gui thiga अब किसान दो साइखा belakang hambai media takhuk no jung tini oro hai nukmani miyani simino kaisa durgotna uskang hor thangnai baratawo kaisa gari accident ningui asam hasteo dima hasao hai jaga kaisa o kurungsao thangui gari accident nungmani jung nugui mankha o gari o chini area ni no chini takhuk Deepraj Debbarma bobo lagma arikha jaga o no spot dead kha abni bagoi jung tini borni nok nukhuno tai bini mangku thino nairukmani bagoi jung takhuk ma sopai mani hingkai bises khlaioi sanan thamaka haise nok nukhung rokni borok no to jung bok kok bai bok khuk bai kok sawoi jung borokni bakhano methapnai borokni bwsano tini kumawoi thangmani na jung bahai khlaioi borokni bakhano methapnani bini bihik bini bata bini bibi juk bukumui tai buma bu phatongo o bini bukumui interview rinani thangmani Tripura State Cooperative Bank ni kaisa exam tongmani Assam hasteo aboni bagai thangtani no tini amahai durgotna angoi gari accident ni bisingo tai gari driver belai chuak effect nungjak dabawa habai nungjak nei jung khnawi mankha aboni bagai jung sarkar ni thani chini dabi tongnai o gari driver ni bo uchit shasti mannani ungthun tani bagai hinba gari bo khungsa gari driver ni chalok bini ajagao jodi 250-300 passenger tongkhai kai 250-300 passenger ni bini responsibility tongnani nangmani bo mahai khlai kafek khlai nungmani bagoi tini kabang macharai rok ajagao dukhomanoi critical obosthai tai bo 6 jona bojorao Siljor medical college medical hospital admission unjak aborong no bo chini bubagra nai hornani bagoi saka tai riro horka miyawo chini akuthuini last naharna bagoi chini Damchora Kochora ni Honorable MDC Deepraj Debbarma tai YTF ni GS JM Debbarma borok khorong ni bubagra daittori mani yagulo no bok thangoi tini kuthui mang kuthui tina aichuk phung jorao tubu kha tai tubu mani bisingo no chungtabu bono bebak bini samung rok paikha aboni bisingo chungbai tini oro phai manjakha chini minister honorable minister chini Bishwodip Debbarma tai phai manjakha TWF ni IM Thuijanai Debbarma tai phai manjakha amahai khleno YTF ni working president Prosmit tai TWF ni state ni president Sajora Debbarma borok phai oro manjak phaika tai chini oro chini local MLA Swapna Daspal bobo phai sokpaikha sokpai nokni borok no kha kaham tai kharchama yafarai tabungno joto nok chungoro ni kifilai tonglai सरकारनि सिमि एबा गभर्नमेन्टनि सिमि बाहाय सुबासु रोजागनाय एबा बाहाय इनिशिएटिभ ना हारका जे फाइनाय रक ताम रक ककसार क्लांखा नखुनो बुबाग्रा जोंनो साका chini bisingtui je tongmani no chung dinani chaitoknai nok nukhungni family ni nogo bihik ni bagui bomabo phani bagui chung wan suknai emonki borokni beskango samung humung rok tongnai condolence ojara rogo bocheba churudi phainai thiaba chung tabu amukhai dinani hnei kok krak sawai menya code of conduct cholioi tongmani chini Tripura hasteo lok sabha paidrop chini result ungya sak je phainai June mas ni 4 tarik ungya sak chung amutui khaine hinai chung kogrioi menya fiaba chini bubagra sawo chung tongo of family ni level chung jaga naino botabo khatar hasteo sak khamyani bagoi bo sak phunungna bagoi thangjakni bagoi tini oro sokpai menya Tripura hasteo sokpai mani logeno onok nukhungna phai visit khai phainai hambai।